Este es el té mágico que te va a ayudar con todos estos malestares que andan ahora mismo del flu. Te va a ayudar con la fiebre, dolores de garganta, la respiración, la tos, esa tos que hay ahora mismo. Todos esos problemas, la defensa te la va a subir también, te va a ayudar con los síntomas que andan ahora mismo del COVID. Con todas esas cosas te va a ayudar este té. Los ingredientes son naranja de jugo, cebolla roja, ajo, limón verde, limón amarillo, manzana, puede ser roja o puede ser verde, jengibre, canela. Todos estos ingredientes lo vas a poner a hervir con agua y luego te lo vas a tomar con miel de abeja. Lo vas a endulzar con miel de abeja. Si es orgánica, mucho mejor. Y te lo vas a tomar calientito. Verás que esto va a terminar con esos malestares y esos síntomas que no son muy buenos. Te los recomiendo.